Lamsogo Swrang Chatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Watwi nokbar kotor kasui manya bubagrano, dophani bagwi, mothani bagwi jesa tong jora phano lukurokni samo bwchai pholao ongkhorwi dophani thansa khlainani bagwi tiyar tongo bubagra. Ang puilano norokno khulumma tang yapharo, khulumkha. Ganesh, आपका भाषण बहुत लंबा था। बारिश होने वाला है, बुबागरा इतना लंबा बात नहीं करेगा। ये माइक होगा क्या? Open mic? यहाँ से बुबागरा को देख सकते हैं ना आप लोग। Ang bisi kok salia. सबसे पहले जो पार्टी ऑफिस खुला है, मेरा अनुरोध है कि ये पार्टी ऑफिस में हमको दफा के लिए काम करना है। ठीक है, चिंता नहीं करो, नहीं गिरेगा। हमको दफा के लिए काम करना है। इस ऑफिस में बैठकर नेतागिरी नहीं होगा। इस ऑफिस में बैठकर अपना दफा के लिए हमको क्या करना है, उसमें बात होना चाहिए। राजनीति के बारे में बात नहीं होना चाहिए, राजनीति के बारे में बात होना चाहिए। बुबागरा का एक ही message ADC election के पहले था, आज भी है। बहुत अच्छा लगता है कि यहाँ में हमारा सीनियर है, हमारा चेयरमैन है, यहाँ में जगदीश बाबू है, हमारा बुद्धदेव वर्मा है, हमारा बुरी का लीडर्स है, गणेश है, हमारा यंग एमडीसी है, अपना रुपिनी बाबू है, अपना पितौर है, लेमन है, जितेन है, सब लोग हैं यहाँ। आप सबको एक ही मैसेज, अगर तिपरासा ने अगले 18 महीना thansa रखा, तो जो 70 साल से तिपरासा का thansa को तोड़ के आज जो हमारा स्थिति है, अगर 18 महीना हमने thansa रखा, तो आपको बुबागरा बोल रहा है कि हम लोग ग्रेटर तिपरा लैंड को असेंबली में फाइट करके, कॉम्प्रोमाइज नहीं करके, कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, ना बीजेपी के संग, ना तृणमूल कांग्रेस के संग, ना कांग्रेस के संग, ना सीपीएम के संग। हम लोग तिपरासा बन के एक लास्ट टाइम 2023 में रंग भी नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। अगर आप लोग हमारा बुरी लोग, हम लोग का सैकड़ा सिक्की आप लोग रहा, तो आप लोग और बुबागरा एक लास्ट टाइम तिपरासा अपना हक के लिए, ग्रेटर तिपरालैंड के लिए फाइट करेगा। ये जो जोट होता है, आंचलिक party national party के साथ जोट करता है, किसके लिए करता है? कोई रंग के लिए करता है, कोई मंत्री के लिए करता है। कोई आके बोलेगा कि बुबागरा, आप मुख्यमंत्री बन जाओ, कुछ नहीं मिलेगा। दशरथ देव भी मुख्यमंत्री था, कुछ नहीं मिला। ये सब लॉलीपॉप है, लॉलीपॉप। आप लोग, अच्छा है, आज जो बारिश आ रहा है ना, बिजली आ रहा है, अच्छा है, हम लोग का ऑफिस के लिए अच्छा है। आप लोग यहाँ जाओ, अंदर आ जाओ, सब लोग ऑफिस के अंदर जाओ। और बुबागरा भी सामने आ जाता, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अरे, अरे। जब बुबागरा बारिश से नहीं डरता तो आप लोगों को क्यों डरना है? Hello, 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 hello. 2023 में अगर आप लोग हम लोग का संग रहा तो नहीं, नहीं। अगर 2023 में बुरी rok, Sekla rok, Sikli rok, सब लोग रहा, तो बुबागरा आपको गारंटी। फाइट करना है कि नहीं करना है? हाँ कि नहीं? अगर चाहिए तो हम लोग भी टिट्रालैंड देने के लिए तैयार हैं। आज बुबागरा आपके लिए पानी के सामने, किश्ती के सामने, और अगर आप लोग रेडी है कि नहीं है? है कि नहीं है? तो 2023 तक thansa wngdi. यहाँ में कोई देबबर्मा नहीं, कोई जमातिया नहीं, कोई रियांग नहीं, कोई रूपिनी नहीं, कोई रंगखोल नहीं, कोई गारो नहीं, कोई कोलाई नहीं, हम लोग सब 19 का 19 दफा हम लोग सब एक बार तिपरासा बन के लड़ेगा। Belaino hambai, dhanyabad, khulumkha. Srangsalo kwcham Agartala block ni kwtal swnamjak habanok bhavan phiyokma panda khlaijakha, aro thang manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Srangsalo kwcham Agartala block ni kwtal swnamjak habanok bhavan phiyokma panda khlaijakha. A salo phaimanjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao kok sana thangthani montri okra sakha, juda juda luku hamkraini samung bwtang tong kosong tongnai lukurokni yago sogwi rinani bagwi block rokni chubachu bo jotoni sai tongo. Laithangni jora rogo jai khe samung khaijaknani bagwi kwbangma hamkraini samung bwtang rok kwchagwi tongmani. Bo teibo sakha, o block swnamnani bagwi jora nangkha bisi cha, phiya ba bisi chani yagulono light rokni sep bo daktino khlai mankha hinwi kok sakha. Oro nukjakha samung khaimani tei naharmungni phelaimung. Samung kaham khlaiwi jorani bisingo samung pairina naharmung twino hapang samung khai tongo hinwi sakha. 13 থেকে 21, কত বছর হলো? হ্যাঁ, 8 বছরে। একটা বিল্ডিং তৈরি করতে 8 বছর সময় লাগে, 8 বছর। কেন তৈরি হচ্ছিল না? সেটা আদরণীয় উপমুখ্যমন্ত্রী বলছিলেন, এসপি এর মাধ্যমে ফান্ড নিয়ে যোজনা বানাবে 100 কোটি টাকা। এখানে একটু প্রসাদ, এখানে একটু প্রসাদ, এখানে একটু প্রসাদ, একবারে একটা হাতা শোয়া জায়গা। খিচুড়ি না, হাতাটা দিয়ে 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 ঢালা দিয়ে যায়। বসেন, বসেন, দিব, আর আইয়ে না, আর আইয়ে না। পাতালে বইয়ে রইছেন, আইবো, আইবো। ওখানে অনেক সময় কীর্তনে বসি না আমরা, মানুষ বেশি বয়া যায়, বসেন, বসেন, সবাই মহাপ্রসাদ দেওয়া হইব। হাতাটা লাগায় লাগায় জায়গা বইয়ে থাকে, দাদা আর একটু দেন, আইতাছে, গরম হইতাছে। 25টা বছর ত্রিপুরার মানুষকে আইতাছে, গরম হইতাছে, না আইলে আন্দোলন করো, কেন্দ্র সরকার বিরুদ্ধে বলো। বিনা যোজনায় বিল্ডিংগুলি ত্রিপুরাতে দাঁড় করিয়েছিল। আমরা এসে পয়সা দিয়ে তারপরে এগুলি কমপ্লিট করতে হয়েছে বিভিন্ন যোজনা থেকে এই টাকা। 8 বছর লাগে এক বিল্ডিং করতে। পরিবর্তন দেখুন, আজকে সরকার এসছে, রামনগরের লাইট হাউস হচ্ছে নিউজিল্যান্ডের টেকনোলজিতে। ভারতবর্ষে ছয়টি রাজ্যের মধ্যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী লাইট হাউস দিয়েছে, এর মধ্যে নর্থ ইস্টের মধ্যে ত্রিপুরাকে দিয়েছে। সেই লাইট হাউস কি? সেই light house 1000 flat, 1000 flats. কোথায়? রামনগরে, শহরতলিতে দেওয়া হবে। কাদেরকে? গরিবদেরকে, অন্ত্যোদয়দেরকে, বিপিএলদেরকে দেওয়া হবে। বিলো পভার্টি যারা রয়েছে, তারা কোথায় থাকবে? সবচাইতে আধুনিকতম ফ্ল্যাটের মধ্যে থাকবে। তার মধ্যে সাবসিডি কত? ফ্ল্যাটের দাম কত? 16 লাখ টাকা। তার মধ্যে সাবসিডি কত? কেন্দ্র সরকার প্রথম 3.5 লক্ষ টাকা দিয়েছিল, আমরা অ্যাপ্লিকেশন করার পর সেটা 6.5 লাখ টাকা সাবসিডি করে দিয়েছে, আর বাকিটা ত্রিপুরা সরকার ব্যাংক থেকে সহজ কিস্তিতে লোনের ব্যবস্থা করে দিয়েছে, যাতে সেই ঘরে 5 লাখ টাকা, 5.5 লাখ টাকা দিয়ে গরিব মানুষ থাকতে পারে। ভূকম্প রোধক নিউজিল্যান্ড টেকনোলজিতে। আর সেই ঘরগুলি কতদিনে তৈরি হবে? কতদিনে? 1000 ফ্ল্যাট, সাত মঞ্জিলা বিল্ডিং কতদিনে তৈরি হবে? কি মনে হয় আপনাদের? 23 নয়, 1 বছরে তৈরি হবে, মাত্র 12 মাসে তৈরি হবে। 8 বছরে বিল্ডিং দাঁড়াইছে, বিনা ফাউন্ডেশনের বিল্ডিং 8 বছর লেগেছে। আর মোদি সরকার আর নতুন সরকারের এক বছরে 1000 ফ্ল্যাট তৈরি করে সেই দিশাতে সরকার কাজ করে। তো পুরনো সরকার আর এই সরকারের মধ্যে কাজের গতির যে ডিফারেন্স, সেটা এই জায়গায় দাঁড়িয়ে আছে। ত্রিপুরাবাসী যখন এক ঐতিহাসিক রায় দান করেন, ও সারা ভারতবর্ষ নয়, পুরো দুনিয়া ত্রিপুরাকে নতুন করে জানলেন, ত্রিপুরার মানুষকে চিনলেন, যে ত্রিপুরার মানুষ নতুন কিছু সিদ্ধান্ত নিতে পারেন, আর সিদ্ধান্ত সম্পূর্ণভাবে ঐতিহাসিক সিদ্ধান্ত। যেমন টানা 25 বছর এক দলীয় সরকার, 20 বছর একদলীয় মুখ্যমন্ত্রী, এক ব্যক্তি। যখন পুরো দুনিয়া ভাবছিল ত্রিপুরার মানুষ ওই এক গেরাকলেই থাকবে, 2018-তে এই 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসী পুরো দুনিয়াকে চমৎকৃত করে আমার মতো এক সাধারণ ব্যক্তিকে মুখ্যমন্ত্রী বানিয়ে দিয়েছে। কারো কল্পনার বাইরে ছিল, এটা কি হতে পারে? যে সরকারটা একটা দল দ্বারা চালিত হয়, পার্টি অফিস থেকে শাদী বিবাহর তিথি তৈরি হয়, জন্ম হলে তার নাম কি হবে সেটা পার্টি অফিস থেকে তয় হবে, মেয়ে কোথায় বিবাহ দিব সেটা পার্টি অফিস থেকে তয় হতো। সেই জায়গায় কি ত্রিপুরার মানুষ হিম্মত করতে পারবে? ত্রিপুরার মানুষ কি মোদির ডেভেলপমেন্টের সঙ্গে যেতে পারবে? ত্রিপুরার মানুষ কি মোদির সবকা সাথ সবকা বিকাশের মন্ত্রকে হাতে নিতে পারবে? প্রশ্ন ছিল দুনিয়ার সামনে। ত্রিপুরার মানুষ কি লাল চশমা থেকে বেরোতে পারবে? কেউর বিশ্বাস হয়নি। 3 মার্চ যখন রেজাল্ট এসছে, তো পুরো দুনিয়া ত্রিপুরাকে খুঁজছে, ত্রিপুরা কোথায়, ত্রিপুরার মানুষ। আর আগে আমি দীর্ঘদিন দিল্লিতে ছিলাম, যদি বলতাম আমার বাড়ি ত্রিপুরাতে, এটা আবার কি, এটা কোন জায়গা? আরে বাবু, গুয়াহাটির কাছে। গুয়াহাটির থেকে কতটা দূরে? 640 কিলোমিটার। এত দূরে? এর কাছে পিঠে আর কিছু আছে? আমি বললাম, আমাদের তো আগরতলা। বাঁশের বোতলের জন্য চীনে 3-3 হাজার টাকা দুবাইয়ের বাজারে ত্রিপুরার বাঁশের বোতল বিক্রি হয়। বন্ধুরা, ত্রিপুরা কিউ কুইন পাইনাপেলের জন্য ইন্টারন্যাশনাল বাজার জানে। যারা ভারতকে একসময় 200 বছর শাসন করেছিল, তারা এখন এখান থেকে কিউ এবং কুইন পাইনাপেল এবং জ্যাকফ্রুট, কাঁঠাল তাদের কাছে যায়। আজকে কাঁঠালের জন্য ত্রিপুরাকে চেনে। কাঁঠাল আগেও হতো, আমিও ছোটবেলায় কাঁঠাল খুব পছন্দ করতাম, খেতাম। কিন্তু কাঁঠালের জন্য ত্রিপুরাকে জানতো কি? কেউ জানতো না। আজকে কাঁঠালের জন্য ত্রিপুরাকে চেনে, কুইন পাইনাপেলের জন্য চেনে, বাঁশের বোতলের জন্য চেনে, বাঁশকরলের জন্য, কাশ্মীরি কুলের জন্য চেনে, ত্রিপুরার হ্যান্ডলুম হ্যান্ডিক্রাফটের জন্য চেনে। এক ব্যক্তির কারণে চেনে না এখন আর। এখন ত্রিপুরার মানুষের পরিচয় আছে। জনজাতি সমাজের লোক যারা রয়েছে, তাদের রিসার জন্য পুরো দুনিয়াতে ত্রিপুরা থেকে চেনে যে এই রিসা ত্রিপুরার জনজাতিদের সম্মানের উপহার। আজকে যে কোনো সরকারি কার্যক্রম হয় আর কোনো সামাজিক কার্যক্রম বা প্রাইভেট কোনো কার্যক্রম, তার মধ্যে রিসা পরানো হয়। আগে কি ছিল? আগে জনজাতির এই সম্মান ছিল? নেই। মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মানিক্যের নামে এয়ারপোর্ট, আগে কি ছিল? না। বড়মুড়ার নাম হাতাইকতর, আগে কি ছিল? না। 19শে অগাস্ট মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মানিক্য, যিনি আধুনিক ত্রিপুরার রূপকার, ওনার জন্মদিনে ছুটি ঘোষণা করা, আগে কি ছিল? না। গড়িয়া পূজাতে দুদিন ছুটি, আগে কি ছিল? না। Seventh pay scale আগে কি ছিল? না। 3% ডিএ আগে কি দেওয়া হয়েছিল? না। 1000 টাকা করে 6.75 লাখ পরিবারের কাছে পাঠিয়ে দেওয়ার ডিবিটির মাধ্যমে আগে কি দেওয়া হতো? না। ফুড প্যাকেট, মুখ্যমন্ত্রী ফুড প্যাকেট পাঠিয়ে দেওয়া, তার মধ্যে তেল, ডাল, আলু, পেঁয়াজ, মশলা, সয়াবিন, লবণ, আগে কি ছিল? পেয়েছে কোনোদিন এই ধরনের প্যাকেট? না। সিবিএসইর 100 স্কুল ঘোষণা করা হয়েছে, 29টি school CBSE syllabus ত্রিপুরাতে। কিসের মধ্যে? সরকারি স্কুলে, গভর্নমেন্ট স্কুলে, সরকারি স্কুলের মধ্যে সিবিএসই সিলেবাস। কল্পনা ছিল ত্রিপুরার মানুষ? বনেদি স্কুল হতে পারে, প্রাইভেট স্কুল হতে পারে, সরকারি স্কুল সিবিএসই হতে পারে না। কোনো মা স্বপ্ন দেখেনি, কোনো গরিব মা স্বপ্ন দেখেনি যে আমার ছেলে সিবিএসই স্কুলে পড়বে। কোনো মা দেখেনি, কোনো অন্ত্যোদয়ের মা বলতে পারবে না। কিন্তু আজকে নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে যখন 2018 সরকার এসছে, আজকে সরকার সেই দিশাতে কাজ করছে। CBSE school, 100 CBSE school ত্রিপুরাতে তৈরি করা হবে। এনসিইআরটি সিলেবাস মাত্র 3 মাসে ভারতবর্ষে কোনো স্টেটে রেকর্ড হয়েছে, এটা কোনো স্টেটে করতে পারেনি, ত্রিপুরা করে দিয়েছে। এই সরকার গেরুয়াকরণ করেনি, এই সরকার ন্যাশনাল সিলেবাস নিয়ে এসছে, এনসিইআরটি সিলেবাস নিয়ে এসছে। আমরা বলি আমার ছেলে ইউপিএসসিতে কম্পিট করতে পারে না, রেলওয়েতে চাকরি পায় না, all India competition করতে পারে না, তার জন্য কে দোষী? আমার মা দোষী? আমার গ্রামে সে গরিব মা বোন তারা দোষী? সরকার দোষী। সরকার সেই এডুকেশন ব্যবস্থা লাগু করেনি। আজকে আমরা এডুকেশনে ফাউন্ডেশন দিয়েছি। কোভিডের কারণে ছেলেমেয়েরা স্কুলে যেতে পারে না, সেটা আলাদা বিষয়, কিন্তু 100 সিবিএসই স্কুল জনজাতির এলাকা এরিয়াতে, একলব্য বিদ্যালয়, 25 বছরে মাত্র তিনটি একলব্য বিদ্যালয়, সেগুলো 16 কোটি টাকা করে। আজকে যে একলব্য বিদ্যালয় 18টি ইন প্রিন্সিপাল, 10টি কাজ শুরু হয়ে গেছে। এই 10টির মধ্যে কি 68 কোটি টাকা খরচা করে এক একটি একলব্য বিদ্যালয় জনজাতি অঞ্চলে কত টাকা খরচা হবে? 10টা বিদ্যালয়ে 68 কোটি টাকা হলে 680 কোটি টাকা খরচা করে জনজাতিদের জন্য বোর্ডিং স্কুলের ব্যবস্থা এই সরকার করেছে। পুরনো সরকার 25 বছরে মাত্র তিনটি স্কুল, মাত্র তিনটি স্কুল। একটা জাতির মূল লক্ষ্য কি? কিভাবে শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা বানাবো, কিভাবে মডেল ত্রিপুরা বানাবো, তার ফাউন্ডেশন দিতে হয়। যেমন আমাদের সামনে প্রমাণ যে কাজ হচ্ছে এই এলাকাতে, আর আরও কাজ হবে, কিন্তু সঙ্গে আপনারা দেবেন। মানে আমরা বিশ্বাস করি না যে সমাজ ছাড়া, মানুষ ছাড়া উন্নতি হয়। শুধু আমলা দিয়ে এবং পার্টি দিয়ে উন্নতি হয়, আমরা বিশ্বাস করি না এই কথায়। আমরা সমাজকে নিয়ে যাই। আমাদের পার্টির যারা কার্যকর্তা আছেন ওনারাও, আমরা কিন্তু party with a difference আমরা বলি। আমাদের পার্টিতে যেমন আমরা রাজনৈতিক নেতা, আমাদের কার্যকর্তারা সামাজিক নেতাও বটে। আর সমাজের কাজও করে, কোভিড টাইমে হোক, ত্রাণ দেওয়ার সময় হোক, মানুষের কাছে দাঁড়ানোর সময় হোক, আমাদের কার্যকর্তারা সে কাজও করে, শুধু ঝান্ডা নিয়ে ঘোরাফেরা করে না। সেটাই ভারতীয় জনতা পার্টি বা বলতে পারেন আমাদের সরকারের কাজ। এই বলে আপনাদের বিদায় নিচ্ছেন, মুখ্যমন্ত্রী বলবেন। Bru rokno Tripura o toninani bagwi haste hapang, central hapang tei bubagrani chaitokmung bai borokno haste o no thai rijakmani. Bru rokno Tripura o toninani bagwi haste hapang, central hapang, bubagrani chaitokmung bai borokno Tripura o toninani bagwi kaisa 600 crore ni package riwi borokno nok huk lama ration jotono sep khairina bagwi kok chaplaimani. Phiyaba borokno nok tangwi rimani 30 foot, 40 foot aswk nok chikonsa bai tangwi rikha. Nok chikonsa tangwi rima bai olo bwsa torkhai lokhe borok tongnai ration mairung rina kokma bo rijakya. Nok tangwi rima bo Bru rok jekhane tangna muchungo aro tangwi rijakya, hapang kubuni thaio tangwi rikha. Hapang je jagao tangwi rio oro no ma tongnai, je nok borokno tangwi rikha abo bo twisa ganao. Twi torkhai nogo twi hapnai, omo hai jagao se baksa borokno nok tangwi risio. Borok omo hai jwngjalo kwlai tongmani bagwi tini borokni kamio thangwi naikha EM borom gwnang Animesh Debbarma, EM borom gwnangjwk Doli Reang, EM borom gwnang Boboranjan Reangno karwi kubuni adongrok. Borokni kamio thangwi tini kami berai naikha, beraimani yagulo EM borom gwnang Animesh Debbarma sakha, borokno phan khai je jagao nok tangya hinkhe sikiriwi muchungya phano orono tangwi rikha. Hapangni muchungtwi nok tangya hinkhe rang rok riya, omo hai khe borokno sikirimung rio tonio. Haste hapangno koikha borokno joto phajintwino sep sabrinani bagwi. Tini oro hathai kuchuk kuchuk himwi chwng Kaskupara tei Rani, Khamtipara. Khamthai. Oro chwng chini Bru settlement ni je area chwng gurogwi naikha. Obo naiman bising chwng nukha. oro musuk tok rok tongnani moto kuno poribesh kwrwi, borok kok to bad no ridi. 40 foot by 30 foot jaga rikha, kuno gap kwrwi borok bisingo. Omo hai khlai je implement khlai tongmani, mono naikolnan bagwi, report rinan bagwi, kendriyo sorkar, rajyo sorkarni jara implement khainai rokno chwng kora ekta message rinan bagwi oro chini takhuk borom gwnang EM Bhaboranjan, bukhuk Doli Reang executive member, bobo phaijak, chwng khoroktham phaijak oro. Phai chwng berai naikha. Oroni nodal officer BDO Damsora no bo chwng nungwi sakha, DM no bo chwng sahorkha, ebong oro jara implement khlai tongnai officer rok borok bai bo kok salaikha. Tabuk je jaga chwng bwchai kok sai tongo, oro prai 54 families no emon jaga rijakha je jaga o the soil is very soft and loose soil, oro nok tangnani moto kuno poribesh kwrwi. Omo twisa slung hino chini kok bai, twisa slung ole kebo nok tangwi tong manya. Bini bagwi chwng saka omono khibiwi kaham jaga nai rinan bagwi hai. Ebong chwng oroni kiphil thangwi chwng kaisa report snamnai, ar report Union Home Minister Amit Shah jin bo rohorjaknai. Implement khlainan bagwi je chairman and all office bearers borokno bo chwng kaisa kaisa copy rinai. Ebong oroni je tongnai takhuk tei bukhuk chwngno chwng saka, ta kiridi, kirinani kuno kok kwrwi, karon sorkar tini tongo khwna kwrwi hai se. Sorkar wngkha tinini raja, khwnani proja. Tini jara proja khwna raja wngmano. Chwng jodi raja wngwi kiphil phaikhe borokno chwng saka nok ta wanadi. 40 foot ya norokno 40 by 4 multiply khai 160 feet by 160 feet rwnai. Kuno kok kwrwi hai. Bini bagwi 24 bochor kosto khainai chini takhuk bukhuk chwng borokno chwng saka nangkhe tei 1.5 bochor kosto khaidi, tarpore sal chini bagwi panai hai. Hambai. Hwnkhe sir, sajik chwng je jaga thang o jagani borok rok ration ni mairum rok kaham manthai chwng aborok twi tamo sanai. Ration ni mairum cham, ration ni thok rok. Oroni borok rok khub, they have been deprived. Kwbangma juda juda jagao juda juda babe implement wngkha. Haduk kologo Dholaio dal mankha, mairung mankha, alu mankha, chanani soyabin mankha, nok tangnai je family head, kintu oro nukjakha borok oro rijakliya. Bini bagwi tini DM no saka, okay, whatever has happened, already happened, bare minimum rate romwi daily bwswk rang family head no rinani nang, bono hisab khlai ekta arrears bill lai thang phano tawaisa borokno rang rijak nang thung hwnwi bo chwng sahorkha hai se. Oro settlement jara mannai rokno forcibly, jor jor bhabe borokno jaga mo nwng masa ma nahanai hwnwi force khlai tongo, borokno gose rwo. Ar officer rok jokhon chwng swngo borok sao, jara settlement mannai rok borok agree wngkha, kintu ground reality phai chwng nukha, oro kwbangma chini bukhuk chwng report rwkha chwngno, takhuk chwng report rwkha. Borok agree wngya no phanse jor jor khai soi naharo. And any officer doing this, we have threatened and we are warning those officers. জোরপূর্বক যদি কাউকে সাইন করিয়ে এই ধরনের সিগনেচার নেওয়া হয়, আমরা কিন্তু এফআইআর করব। মানব অধিকার লঙ্ঘনের দায়ে কিন্তু আপনারা দায়ী থাকবেন। Chwng saka borok nai. And in the next 3-4 weeks, we want to see that the implementation is happening properly. গণতন্ত্রের কাছে কিন্তু একটা জিনিস খোলা, যে আন্দোলন wngmano oro, birat andolon wngmano hai se. Andolon hwnkhe chini borok hamjakma jora tabuk hai se. Biplab Babu, Jishnu Babu ebong jara montri mohodoy rok tongnai rok, Mebar Babu, NC Babu, joto babu tongnai rok borok mo norokni daitto, norok kaham khe omono implementation khlai rwnani. Ebong jodi borok jaga gosiya hwnkhe bongni ration bondo wng thanai, norokni somosto sujug bonchito wng thanai 31st August ni pore. What is this? Omorok tamo bahai se? I know Mebar Kumar Jamatia is a very kind-hearted man. He is coming tomorrow and Mebar Babu should visit this area. And Jishnu Karta is also very kind-hearted person. I am sure he also will come and see and meet our brothers and sisters here. Thank you. Kha tongmani kaisa sung. Bongno bagwi bobo chwng tini DM no saka oro local area development ni project mangnai. Areca nut plantation, mixed fruits, rubber plantation, ha? Water factory, give them something. Borokno je jaga nok tangni a jaga borok mwkhwtwng thai kwrwng ba. Obossoi ma khlainai, kintu 40 foot by 30 foot o borok khainai borok. Borok khlainai. Ebong thinang bo obosta bahinai. Bini bagwi to chwng tini oro phaijak, ebong borokno chwng saka, mo sorkar jodi borokni samung tangyai bidai nahar thangkha, aboni bagwi chwng dai. Borok chwngno jokhon achuknai, chwng phunuknai. Bahai khe o camp o mwkhwtwng kaina nang, o camp o bahai khe wak tok pusina nang, that we will show. That is why we told them, "Don't worry, brothers, fight for another 1.5 years." That's it. Kogono tongo sakni yakungo gwdal rwnai borok hayungni jotoni slai amok gordop. Kogono tongo sakni yakungo gwdal rwnai borok hayungni jotoni slai amok gordop. Buini hamya khlaina thangwi sakni hamya khlainairokni borok biyal kwrwi o ha sakao. Obo haino salai tongkha nungnai sinai lukurok. Thangnai 16 salmari tangsal horo obo haino patimung nukjakha Khumulwngo. Tiprasa dophani mukumu thong kaijak kham tamjak thong Khumulwng head office thangma lama bukhugo sal kolok romwi. Phiya bwkha sitra themrong rok nugwi tongwi manjakliya, mokol kiyorjagwi horo bom pekhak rwkha, swbaina naikha sokjakha. Abono twino tini Khumulwng Radhapur thanao FIR khlaikha Tipra Motha. Dakti dakti khlaiwi o samung sitra tangnairokno romnani wngthwng sanlaikha. Police ni bwkhaktwi kok mankha forensic team tubuwi chiri naijaknai. Sabo sabrokni yak tongwi man o samung sitra khlaithani bo. MDC Sodakor Kolai swngjakthani saka, kisa borokni bwkha kha belmung tongo, haiphano borokni mung khuliya. Ja khlainai, police no khlainai tei soi soi themrokno police romwi majra rwna wngthun hwnwi sankha. 18 tarik August, norok saimankhana, thangnai salo chini Khumulwng headquarter o je chini PWD chomoni o chini Sri City ni kaisa seat ni bagwi chini kaisa statue mang swnamjak, abono borok sitrarok, samung hamya tangnairok nosto khlaina bagwi chesta namani. Tini a jaga je manwi use khaijakha, abono nosto khaina bagwi amorokno twiwi chini bwkhao belai kheno kaisa bwskangni salrogo tamo wngnai hinwi uansugwi chwng khub ta bwkha bisingo gobir kaisa uansukmungno twiwi chwng tini thanao ma phaikha. Thanao sei duskritirokno immediately naitugwi arrest khaina bagwi chwng tini FIR khaikha. Tai FIR simiya borokno omo bo saima phaikha je dakti dakti kheno a borokrokno arrest khaina bagwi, borokno romwi tikhlaina bagwi. Police rok tamo kok phirwngya rokno? Police rok chwngno kok rikha je chwng abono borok police rok abono kaham kheno investigation khainai, tai je aro je manwi use khaijakmani aborokno borok forensic bai abono taibo kaham khe chethorwi naiwi sabo sabo aro involve tongkhana ba bumoti hai khe a jaga amo hai khaijak kha, aborokno twi borok dakti dakti no investigation khaimani bisingtwi culprits rokno romnai hinwi chwngno assurance rwkha. Norokni hingke kebono mane sondeho mulok rok amtwi rok tong sabo khlai man tok amtwi samung. Sondeho khlaina hwnkhe chini kwbangmano sondeho jonok borok tongo. Phiyaba a borokno chwng direct bumung khuna thangya ba a group rokno chwng direct sana thangya. Obono je Tiprasani hamkraini kebengmung jodi wngwi tongkha hwnkhe bwskangni salo borok hama baranai, borok o hani kubui kubui kheno o hani kwmai ma thangnai. Hambai. Kham tamjak mangthong sokjakmani Khumulwng PS bai belai kheno ganao, haiphano horo saborok bom eba hor phwnang kwlangkha sawi manliya police. Police tabuk investigation khlai tongo, investigation paimani yagulono sawi mansinai hwnwi sakha Radhapur thana police. FIR khaimani hinkhe amo to jotono saiman khana hinwi ang kha khaio. Miya o jaga assistant engineer o jaga Khumulwngni, Khumulwng division ni bo kaisa chwngno in written janok phaka je o kaisa o jaga statue, chini je cultural statue, a jaga sabo mane hor phwnangwi aboni khoti khlaikha hinwi hinkha, aboni mule, a complaint ni mule Radhapur thana o kaisa case wngkha, case number hwnkhe 20/2021, section hwnkhe 435 Indian Penal Code. Hwnkhe abo case tabuk investigation choli tongo, bahai khe amo hor nangkha, abo chwng actual je karon abo saimanani bagwi tabuk investigation choli tongo. Sir, to oro hor nangma simi ya, alka manwi rogo mankha khna khe. Abo to thik ase, thachingo je o chwngno application khlai phainai rok tini thachingo je thanai borok ni saka amo hai hinwi no. Hwnkhe ah jaga je ja materials tongmani abo to chwng collection khlaikha, collection khlaikha, abo tabuk to saimanya kha amo tamo actually. Karon ah jaga tarpaulin bo khamkha, khamwi goliwi ah jaga taisa ransi kwrak kwrak wng thangkha, hwnkhe ah jaga je materials abo chwng collection khlaikha, IO investigation abo examination ni pore no report mamani pore abo sai mannai. Abo tabuk investigation stage o tongo. Khursathai kwlaio Radhapur thana bai belai kheno bukung gana mangthong sokjakmani thai, haiphano police sawi maliya. TTAADC ni kotor haba nok amchai. Phiya horo police duty o kwrwi, kaisa CC camera kwrwi. Tumung police night duty tongkhe sawi mankhamun, tei CC camera tongkhe nugwi mankhamun, saborok omhai khlaikha. Phiya obo hairok kwrwi Khumulwng head office ari khonwi. Haini bagwino themrongrok kiriya samung sitra khlaiwi mano, yogwi tongwi mano hwnwi salai tonglaikha nungnai sinai lukurok, tei CC camera tonkhe teibo chanai hwnwi salaima khnai tongkha lukurokni khuktwi. Santir Bazar bwkhakste khobjak Julaibari Community Hall nogo tini kaisa panda khlaijakha. Santir Bazar bwkhakste khobjak Julaibari Community Hall o Bharat hakotorni montri manjak phaimani bisingtwi songchajakha hamari rimani samung bwtang. Swrangsalo 34 nong Bidhan Sabha amchai Julaibari Mondol BJP ni luajimung bai lukurokni hamari rimani samung bwtang songchajakha. Panda khlaijakha Julaibari Community Hall nogo. Tinini pandao phaimanjakha Social Justice and Social Empowerment ni barja manjak hakotorni montri Protima Bhowmik. Hakotorni montrini barja manmani ulo omono puila Santir Bazar bwkhaksteo phaikha. Bono karwibo phaimanjakha TIDC ni chairman Tinku Roy, Tripura Pradesh Committee ni tangphang kwrajwk Papia Dotto, 36 Santir Bazar Bidhan Sabha ni MLA Pramod Reang, BJP ni Salgra Hangkhor tangphang Bikash Boidya, Julaibari BJP Sikla Morcha ni kasko Keshab Chaudhary, 34 Julaibari BJP Mondol kasko Ajoy Reang no karwi kubuni adongrok. Pandao kok sana thangthani hakotorni montri Protima Bhowmik hakotor haphang tei haste haphangni juda juda hamkraini samung bwtangno twi kok sawi khwnarikha. Congress, CPM, Tipra Motha, INPT, IPFT, অনেক আলাদা আলাদা দল আমরা রয়েছে। কিন্তু মোদিজি 7 তারিখে সমস্ত বিচারধারার উপরে গিয়ে মোদিজি যে পুরস্কার আমাদেরকে দিয়েছেন, যে প্রাপ্তি আমাদেরকে উনি দিয়েছেন, সেই প্রাপ্তিটা প্রত্যেকটা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ সেদিন আনন্দ উপভোগ করেছেন। আপনাদের মনের উষ্ণতা, আপনাদের স্নেহ ভালোবাসা, আমি দিল্লিতে ছিলাম, সেই জায়গা থেকেও সেটাকে অনুভব করেছি। আমরা ভারতবর্ষের মহাযজ্ঞ যে জায়গা থেকে পরিচালিত হয়, সেই জায়গায় আমাদের অংশগ্রহণ থাকবে, আমাদের প্রতিনিধিত্ব থাকবে, আমরা কখনো ভাবিনি। দেখেন, আমাদের ভাবনা যে জায়গায় থাকে না, মোদিজির ভাবনা সেই জায়গা থেকে শুরু হয়। তার জন্যই উজ্জ্বলা যোজনা গ্যাসের কানেকশন, ফ্রিতে গ্যাসের কানেকশন কোটি কোটি মানুষকে, এটাও সম্ভব। লাকড়ি আনতে সময় লাগে মায়েদের, ধোঁয়ায় রান্না করলে ফুসফুসে ধোঁয়া জমে, টিবি রোগ হয়, চোখ নষ্ট হয়, সময় নষ্ট হয়। মা যদি লাকড়ি চুলাতে রান্না করে, সময় বেশি লাগে, লাকড়ি আনতে আরো সময় লাগে। সময় যাতে কম লাগে, স্বাস্থ্য যাতে ভালো থাকে, এই সময়টা নিয়ে যাতে মারা যাতে সমাজের জন্য, নিজের পরিবারের জন্য যাতে আরো বেশি কাজ করতে পারে। ধোঁয়াবিহীন চুলা, 8 কোটি। এই আগস্ট মাসের 10 তারিখ মোদিজি উজ্জ্বলা যোজনা সেকেন্ড ফেজ উদ্ঘাটন করেছে। আরো 1 কোটি গ্যাসের চুলা মহিলাদেরকে দেওয়ার ব্যবস্থা করছেন আমাদের রাজ্য। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির নির্দেশ, আদেশ, মাননীয় রাষ্ট্রীয় সভাপতির আদেশ এবং আমার রাজ্যের যে সংগঠন এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর দিক নির্দেশনে আমরা আমরা, শুধু আমি নই, মাননীয় মোদীজির মন্ত্রিসভার যে আমাদের দলের যারা মন্ত্রী রয়েছে, সবাইকে জনতার কাছে গিয়ে, নাগরিকদের কাছে গিয়ে, কারণ জনতা হচ্ছে ভগবান, জনতা সর্বোপরি, কার্যকর্তা সর্বোপরি, তাদের আশীর্বাদ নিয়ে এবং মোদীজি গত 7 বছরে আমাদের রাজ্য সাথে সাথে গোটা নমস্কার। আমি সমস্ত কার্যকর্তাদের বিনম্র অনুরোধ রাখবো। গত কিছুদিন আগে 10 কোটি, 9 কোটি 70 লাখ কৃষককে আবার একসঙ্গে কৃষক সম্মান নিধি, আমাদের রাজ্যে 3 লাখ 20 হাজার কৃষক কৃষক সম্মান নিধি পায়। এখন পর্যন্ত 316 কোটি টাকা আমরা কৃষক সম্মান নিধি direct benefit Congress, সিপিএম, জনতা, মথা, আইপিএফটি, আইএলএফটি, হিন্দু, মুসলিম, বৌদ্ধ, খ্রিস্টান কিচ্ছু না। কি পরিচয়? কৃষক। আর আমরা ভারতীয় কৃষক 80%, 100টা কৃষকের মধ্যে 80% কৃষক হচ্ছে ছোট কৃষক। এই ছোট কৃষকের ডেভেলপমেন্ট করার কাজ মোদীজি করছে। ছোট কৃষকদেরকে ফসল বীমা যোজনা, কৃষক সম্মান নিধি, কৃষিকাজের ব্যবহৃত সরঞ্জাম মেলার মতো দেওয়া হয়। আগেও দেওয়া হতো। মোদীজি প্রাইম মিনিস্টার যখন হয়েছে, তখন আগেও এই পাওয়ার টিলার থেকে নিড়ানি হতে 7ই জুলাই মন্ত্রিসভা সম্প্রসারণ হয়েছে। আচ্ছা, আপনাদের মধ্যে কেউ বলছে যে তোমরা তো মন্ত্রী দরকার মনে হয়েছে কেউ কাছে? আমার কাছে মনে হয়েছে। হ্যাঁ, আপনাদের কাছে পৌঁছে দিই। সেই আদেশ আমাদেরকে দেওয়া হয়েছে। আমরা আজকে প্রথম মাতা ত্রিপুরা সুন্দরীর আশীর্বাদ নিয়েছি, তারপর উদয়পুর, 2 নম্বর প্রোগ্রাম আমাদের শান্তিরবাজারে, 3 নম্বর আমাদের জোলাইবাড়ি। যদিও এটা শিডিউলের বাইরে ছিল, আমি আমার মণ্ডল সভাপতি এবং ওনার পুরো টিমকে আমি ধন্যবাদ জানাই। আপনারা কালকে বিকালে প্রোগ্রাম ঠিক করে এত অল্প সময়ের মধ্যে আপনারা কার্যক্রম সংগঠিত করছেন, তার জন্য আপনাদেরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। কৈলাসহর, ডলুবাড়ি, ফটিকরায়, কুমারঘাট, আমবাসা। এরপরে সালেমা, হালাহালি, মানিকভান্ডার, কমলপুর হয়ে খোয়াই। খোয়াই থেকে যখন আমরা কল্যাণপুরের দিকে রওনা দিই, কিছুক্ষণ পর পর রাস্তার দুপাশে ভারতীয় জনতা পার্টির সাধারণ মানুষকে নিয়ে রাস্তার ধারে মিনিমাম কমলপুর, খোয়াই থেকে কল্যাণপুরে আসতে আসতে আমার 20টা জায়গাতে মিনিমাম দাঁড়াতে হয়েছে। সেই অবস্থা, রাত হয়ে গেছে, তেলিয়ামুড়া আসার রাস্তা, সেই জায়গা তো আমি নামবো কি, তার আগে আমার যে বিধায়িকা কল্যাণীদি নেমে যাচ্ছেন মানুষকে দেখে, এত মানুষ রাস্তার দুধারে, যে একটা প্রাপ্তি, মনে হয়েছে কি আপনারা? আপনারা মন্ত্রী করো, হ্যাঁ? মন্ত্রী থাক, বিডিও টাকা দিলে তো মন্ত্রী বাবা। গত 7 তারিখে মন্ত্রিসভাতে ত্রিপুরা রাজ্যকে স্বাধীন ভারতবর্ষের 74 বছর পর আমাদের রাজ্য মন্ত্রিসভায় স্থান পেয়েছে, প্রতিনিধিত্ব পেয়েছে। আমরা স্বপ্ন, দিল্লি অনেক দূর, দিল্লি অনেক দূর, কই না আমরা? দিল্লি তো আসলে অনেক দূর। আগে যে যারা দিল্লি পরিচালনা করছেন, দিল্লিতে অনেক দূরেই আছে। প্রথম অটল বিহারী বাজপেয়ী প্রধানমন্ত্রী হয়ে দিল্লির সঙ্গে পুরো নর্থ ইস্টের দূরত্বটা 7 তারিখে মন্ত্রী দিয়ে দিছে ত্রিপুরারে। এখন তো ত্রিপুরার প্রতি ঘরে ঘরে দিল্লি, মনে মনে দিল্লি, দিল্লি একবারে মনের মধ্যে। ত্রিপুরাবাসীকে উনি গর্বিত করেছেন, গৌরবান্বিত করেছেন। কারণ আমরা যখন চাই যে আমার জিনিসটা লাগবো, তখন না পাইলে কষ্ট লাগে, কিন্তু আমরা জানি না জিনিসটা পাবো। এমন একটা উপহার মোদিজি আমাদেরকে দিয়েছেন, যেটা নিয়ে আমরা আবেগতাড়িত, আমরা আপ্লুত। এবং 7 তারিখ থেকে আমরা এখন পর্যন্ত ত্রিপুরা রাজ্যে হোলি, দীপাবলি চলছে। গত 16 তারিখ থেকে ধর্মনগর থেকে শুরু করেছি। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Forward Block ni haste tangphang Samol Rai o swngchar yakar langkha. Forward Block ni haste tangphang Samol Rai o swngchar yakar langkha. Kwraksal hor damjisa hai tangma jorao GB sak hamnango langma chokha bini. A sal phungono nogo several attack wngmani, aboni logi logino nokni bororok bono GB sak hamnango tubumani. Belai sak hamyama bai bono ICU bo dajakmani, phiyaba sak nainairok borokni je khlaitai khlai phano lama mwthangwi narwgwi manliya. Bini thwimani koktwma manwi belai kha khamjakha yaksi bodolni adong Bijon Dot. Swrangsalo bini mang kwthwi tubujakha Bubagra Khor agulni post office chumuni habanok bwskango. Bodolni bana riwi borom yapharlaikha kebengnai bodolni adong Manik Sarkar, Pabitra Khor, yaksi bodolni haste tangphang Bijon Dotno karwi kubuni adongrok. বামফ্রন্টের বিরাট ক্ষতি হলো, বামফ্রন্টের শক্তিশালী করার জন্য বলিষ্ঠ ভূমিকা নিয়ে আসছিলেন। তো বামফ্রন্টের বিরাট ক্ষতি হলো। নিঃস্বার্থভাবে তিনি পার্টিটা করতেন এবং বামফ্রন্টকে শক্তিশালী করার জন্য ঘোড়ার ব্লকের পাশাপাশি বামফ্রন্টকে শক্তিশালী করার জন্য এবং বামপন্থী আন্দোলনকে শক্তিশালী করার জন্য তিনি মানে আপ্রাণ চেষ্টা করেছেন। আমরা ছাত্র আন্দোলন থেকেই বামপন্থী আন্দোলনে যুক্ত এবং একজন বলা যেতে পারে একেবারে ডেডিকেটেড কর্মী। ও বিএ টিএ করে নাই, আমাদের চেয়ে একটু জুনিয়র হলেও সামনে যে নিরবিচ্ছিন্নভাবে যেভাবে কাজ করে গেছে, এটা শুধু ফরওয়ার্ড ব্লকের ক্ষতি না, রাজ্যের বামপন্থী আন্দোলনের ক্ষতি, বামফ্রন্টের ক্ষতি। অকালে তার মৃত্যু আমরা বলবো যে এই মৃত্যুটা অনভিপ্রেত ছিল। তাই আমরা বলবো যে যে আদর্শের জন্য বামফ্রন্ট লড়াই করছে, শ্যামল রায় সেই আদর্শ ছিল, সেই আদর্শকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়াটাই হবে আমাদের সকলের দায়িত্ব। Swrangsalo Khumulwngo TTAADC haphangni bwkhaktwi kaisa koktwma thumnani panda khlaijakha. Swrangsalo Khumulwngo TTAADC haphangni bwkhaktwi kaisa koktwma thumnani panda songchajakha. Pandao TTAADC ni CEM saka, juda juda bodol haphang khaka thangkha, kebo bubagra bosongni laibuma sana naiya, kubui laibuma sana naiya. Juda juda kok sawi lai thangbaikha, bo teibo saka, ADC o bo kwdwkma bisi romwi haphang chanairok chawi thangkha, phiyaba TTAADC haphangni bwkhaktwi kaisa panda phano songchajayakho bubagrani achaima salno rwgwi. Aboni bagwino omono puila TTAADC haphangni luajimung bai bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaima sal hohom dodom khe palaijakna thangwi tongo. Aswk simiya a salo Khumulwng PWD chumuni amchaio swnamjak bubagrani Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani mangthongni mwkhang phiyogwi riphainai hasteni bubagra Pradyot Kishore Manikya hinwi sakha. Jotono phai kaham, phai manjak phainai joto electronic media, print media, jotono hamjakma rwui tei hasteni joto Tiprasa lukurokno ani paiphlaiya hamjakma rwui tini belai khe kaisa nangkukmani announce khlainani thangwi tongo. Jotono sai mano chini Tripura itihas, kwdwkma bosor romwi kwbangma netarok chini 184 jona hani bubagrarokni laibumani kok sawi kwbangma political party rok cholwi phaikha. Phiyaba chwng nukha je bubagrani laibumani kok sawi kwbangma political party khaiwi phai phano chini bubagrarokni achaimani, thwimani, borokni itihas jotono kaham khe sanani muchukjakya ba borom ronani muchukjakya. Omo hai khe kwdwkma bosor romwi chini Tripura o cholai phaikha. Tini chini bubagra Pradyot Manikya ni twidulma bai chwng Tipra Motha ADC haphang phaimani yagulo, poja manmani yagulo chwng chini laibumano haino hai kiphilwi tobonani bagwi chwng saktharwi tongo. O saktharmani kaisa part chini bubagra Bir Bikramni achaima salno ADC khamani simi tabuk swk jora koisa mothano officially Maharaja Bir Bikramni achaimani eba thwimani salno palaiya. Tini chwng palainani, officially chwng palainani thangwi tongo. Khwna chwng Maharaja Bir Bikramni statue bo unveil khainai, boni mwkhang khulogwi rwnai, lukurokni bagwi jotono nugwi manai ja, omo hai khe Khumulwng nini forest chowmani gana o, nini PWD office ni bwskango already paijak, khwna mwkhang khulogwi rwnai, mangthong khulogwi rwnai, chini o program ni bisingtwi. Hingkhe chwng chini officially ADC haphang bai chini bebak zonal office o no borom rogwi hohom dodom khlaiwi Maharaja Bir Bikram achaimani sal palaijaknai. South zone o nini BC Monu Bir Bikram achaimani sal palaijaknai. South zone o nini BC Monu, nini Khowai o, nini Dolai o, Masmara o, omo hai khe thung jaga no chini ADC haphang ni je office tongmani o khwna Bir Bikram ni achaimani sal 113 tomo Bir Bikram achaimani sal palaijaknai. Chini oro main program oro PWD office ni bwskango lama kwcharo chini Maharaja ni mangthong mwkhang khulokmani bisingtwi chini inaugurator wngnai chini Bubagra Pradyut Bikram Manikya teibo chini program no naithothok khainani bagwi Rajmata bo phaiwi sok phainai. Teibo chini leader kwbangma ojamarok o panda o manjaknai, chini EM jotono manjaknai. Je EM rok nini zonal wise chief guest wngwi thangnai, borokno badwi joto EM chini o program o phaiwi manjak phainai. Boni yagulo chwng sarai sanja jorao Nowai Auditorium Hall o rwchapmung mwswimung ni bisingtwi haino hai horobo kaisa program naithothok khlaiwi Maharaja Bir Bikram achaimano salno rwgwi palaijaknai. Chwng oro sathai kwlai kwbangma bisi rongwi kwbangma political party rok ADC eba hasteo naikolwi thangkha. Phiyaba chwng chini buma bupha, chini laibumani je itihas, chini laibumano chwng pogwi thangkha. Even chini ama baba ni achaimani sal, thwimani sal kebo muitu maya phano Lenin ni birthday, nini Karl Marx ni birthday, Rabindranath Tagore ni birthday, Mahatma Gandhi birthday, omo haino joto muitu mao. Phiyaba chini Maharaja Bir Bikram, nini Maharaja, nini Radha Kishore Manikya, chini even tabok kwthang tongnai Maharaja Pradyut Bikram Manikya ni achaimani salno muitu maya. Even nijeni birthday no porjonto kebo sai maya phano wngnai. Hai phano Lenin, Karl Marx, nini omo hai kwbangma baireni neta rokni achaimani salno hinkhe chwng muitok khlai laiwi borom khlaimani palaijakmani nugwi tongo. Phiyaba chwng chini laibuma, chwng bo bai se sinijago. Chwng bono muitok khaiya hinkhe chwng kwmawi se thangnai. Tini chwng swbani bosong phu, chini bosong chwng bomo bai sijak. Chini Maharaja 184 jona, tabok bai 186 jona raja je chai thangmani. Swbani bosong phu, chini bosong chwng bomo bai sijak. Chini Maharaja 184 jona, tabok bai 186 jona raja je chai thangmani. Borokni tabok phano kwbangma nok rok, raja khor rok tongkho, nini dalan kwchang rok tongkho, temple tangjak tongkho, borok bai se chwng sinijago. Tini chwng bono borom roya. Ulta phatar hani phainaino se chwng borom rwo. Hinkhe o jaga se chini Maharaja Bir Bikram hinkhe teibo alada adunik rupokar hwnjago, modern architecture hwnwi sajago. Nirok jotono sai mano, Maharaja Bir Bikramni amolo chini Tripura hasteo twma develop wngya wngkha. Kom somoini bisingo nwng 1908 o, 19 August 1908 o achaiwi 39 bosorni bisingo nwng bo thwi thangkha. Hinkhe prithibini laibumao nirok jotono philwi naidi, Maharaja Bir Bikram hai kom ayuo thwiwi nini kom boyoso no bo nijeni dopha, nijeni haste, nijeni desh ni bangwi je samung khai kwlangmani, omo hai itihas keboni thani kwrwi. Kintu chini Maharaja Bir Bikram khai kwlangkha. Nini o jorao Maharajani Bir Bikramni amolo chini Tripura hasteo chaita airport tongo. Nini Kailasahar, nini Khowai, omo hai jagao porjonto airport tongo. Tini nini 70-80 bosorni yagulo Maharaja Bir Bikram thwimani 70-80 bosorni yagulo airport khungsa si tongsio. Tini Maharaja Bir Bikram tongkha hinkhe chini hasteo chaitani tei 10 ta airport wngwi makhamung. Boni uansukmung, boni visionary chwng ignore khai maya, chwng bono respect khaiwi porjonto chwng khis khaibai maya hai se. Tini Agartala sohorno naithothok khlaiwi swnamkha, school, college swnamkha. O jorao nwng Bharat borsoni itihas philwi naidi, Bharat borsoni laibuma philwi naidi, jonosongkha onupate, nini bougolik onupate nai naidi, chini Tripura hasteo je school bangmani swk, onno rajyo o nini Delhi hai, nini Madhya Pradesh hai, Uttar Pradesh hai, nini Maharashtra hai o jaga o nai naidi, Bihar hai o nai naidi. Je hare chini Tripura o school college khulokjago, a jora o Bharat borsoni koisa jaga o no omo hai school college khulokjakya. Sikha no belai gurutor rwo chini Maharaja Bir Bikram. Tini bo foreign country o bo thangwi kwbangma amchai o guri phaikha. Hinkhe chini Tripura no bo bomo hai jaga o sogrwiwani hwnwi plan khaimani. Kintu chini kwpal haiya, chini durbhagyo Maharaja Bir Bikram daiti no chwngno yakarwi thangkha. Bihar hai o nai naidi. Je hare chini Tripura o school college khulokjago, a jora o Bharat borsoni koisa jaga o no omo hai school college khulokjakya. Sikha no belai gurutor rwo chini Maharaja Bir Bikram. Tini bo foreign country o bo thangwi kwbangma amchai o guri phaikha. Hinkhe chini Tripura no bo bomo hai jaga o sogrwiwani hwnwi plan khaimani. Kintu chini kwpal haiya, chini durbhagyo Maharaja Bir Bikram daiti no chwngno yakarwi thangkha. Hinkhe chwng bono muito khailainai, borom rwlainai, hohom dodom ni bisingtwi Tripura hasteni joto lukurokno koinani muchugo chini June 22 Maharaja Bir Bikram achaimani sal palaiwi tongo. A jaga thangwi manjak baidi, teibo chini oro Khumulwng gana gini area tongnai West Zone ni joto tongnai joto Tiprasa lukurokno ang koinani muchugo. Nirok chini oroni Maharaja Bir Bikram ni murti bwskango chini o panda kotorma o phaiwi manjak phaibaidi. Teibo chini TFL, Tripura Football League, Maharaja Bir Bikram achaima salno rwgwi chwng khwnani bisingo no total chini 33 ta team tongo. 33 ta team ni bisingo khwna 8ta, 8ta, 10ta omo hai match starting wngnai Maharaja achaimani salno rwgwi. Nini zone wise thung jaga zone o no, thung district o no khwna wngnai, Gomti district wngnai, South district wngnai, nini North district wngnai, Dhalai district wngnai, Unakoti district o wngnai, thung jaga o no khwnani bisingo no chini football bo chengwi thangjaknai. Puila o no chwng press meet ni bisingtwi sakhlai rwkha, nini Tripura Football League bomo hai wngnai. Chwng chini Maharaja Bir Bikram no teibo next generation phainai rokno boni itihas, boni laibuma tei boni uansukmung, boni sriti, boni je samung tangwi thangmani no chwng joto Tiprasa lukurokno sironani muchugo. Chwng siroi mankha hinkhe si chini Tiprasani next generation rok bo haino chini itihas no borom rwui future ni bagwi chwng uansuknani lama phainai. Chwng itihas kwrwi hinkhe, chini laibuma kwrwi hinkhe chini future bo kwrwi. Chwng present o jemon tongtwi past no bo chwng respect khainani nango. Hani bagwi chwng chini ADC haphang bubagrani saktharmung bai chwng bwskango chini Tiprasa no different angle ni simi chwng sasa lama o twlangnani bagwi tei sinimung rwnani bagwi chwng saktharwi tongo. Jotono hambai, khulumbaikha. Aguli o phai hotel o chamung chana suru se sok kwrwi kha Trinamool Congress ni. Aguli o phai hotel o chamung chana suru se sok kwrwi kha, kebengjakha West Bengal Sikla Congress ni adongjwk eba tokini nayoki Sayoni Ghosh. Agulini mung gwnang hotel o phungni chamung order riwi damnwi hai romwi jora nasingmani, phiyaba chamung cancel khe rijakha. Aboni logi logi chamung table o mungsa thwngrwni kok sawi manglak hinwi sajakha hotel ni bwkhaktwi. Swrangsalo West Bengal ni hasteo phai sokphaikha West Bengal ni kwcham MLA Ritbroto. Koktwma thumni bwskango Sikla Congress ni adongjwk Sayoni Ghosh hasteni tabukni haphangni samung bwtang tomung rokno twi kok sawi sajakha. Bo teibo sakha, TMC ni adongni sakao omo hai khe kebengwi tongphano kasui manglak. মানে হোটেল কর্তৃপক্ষকে না কিছু বলবো না, কারণ এই প্রেশার, এই বিষয়টা বিজেপির মানে রন্ধ্রে রন্ধ্রে আছে। ওরা এটা করবে, এটা তো স্বাভাবিক। এখানে বিজনেস হ্যাম্পার করে দিচ্ছে, হসপিটালিটি হ্যাম্পার করে দিচ্ছে, travel agency hamper করে দিচ্ছে, কাজ করতে দিচ্ছে না মানুষ। ঠিক আছে, সেটা একরকম বিষয়। আমাদেরকে যেটা খুবই অদ্ভুত একটা জিনিস, মানে ঋতদা কালকে হয়তো শুনেছে, যেটা সব থেকে অদ্ভুত জিনিস, যেটা সারা জীবনে এত ট্রাভেল করার পর, এত হোটেলে থাকার পর প্রথম শুনেছি। কালকে চার পাঁচজন মিলে বসে এখানে রেস্টুরেন্টে, যেখানে তিনজন অলরেডি এখানে থাকছে, আরও তিনজন আমাদের সঙ্গে ছিলেন, তাদের সাথে বসে আমরা একটু চা কফি খাবো এরকম একটা, এবং আলোচনা করবো, কথা চলছিল। হঠাৎ করে আমাদেরকে এসে বলা হয়, "ম্যাডাম, অর্ডার করুন, যাই করুন না কেন, রাজনৈতিক আলোচনা করবেন।" এই যে একটা রেস্টুরেন্টে বসে রাজনৈতিক আলোচনা করা যাবে না, এই কথাটা বলা, এটা তো গণতন্ত্রের গণহত্যা। এই এক্সপোজার তো আমাদের কোনোদিনও হয়নি। আজকে বারবার কুণালদা, ঋতদা সবাই একই কথা বলছে যে বেঙ্গল ইলেকশনে সবাই দেখেছে যে লোকাল ট্রেনে প্যাসেঞ্জারি করেছে বিজেপি। বড় বড় তাবড় তাবড় হোটেল, হাইওয়ের ওপর ধাবা নিয়ে দিনের পর দিন মৎসব করা হয়েছে। কেউ তাদেরকে একদিনও বলেনি যে আপনারা এখানে থাকতে পারবেন না, মিটিং করতে পারবেন না, লাইট কেটে দেবো। রাত্রেবেলা 12:45টার সময় লাইট কেটে দিচ্ছে এবং প্রত্যেক কথা যখন অথরিটিকে জিজ্ঞেস করা হচ্ছে, তারা একটাই কথা বলছে, "ম্যাডাম, বুঝতেই তো পারছেন।" বুঝতে শুধু আমরা পারছি না, আমরা বুঝিয়ে দেবো কড়ায় গন্ডায়। এবং সবথেকে বেশি এই মুহূর্তে ত্রিপুরার মানুষ বুঝতে পারছে যে কোন সরকারের হাতে তারা নিজেদের জীবনটা তুলে দিয়েছেন। এবং এই সরকার সত্যি ত্রিপুরার মানুষের আর নেই। গতকাল বিজেপি যুব মোর্চা যিনি ত্রিপুরা রাজ্যের সভাপতি রয়েছেন নবাদল বণিক, তিনি বলছেন যে আপনার কথা বলে যে তৃণমূল যুব কংগ্রেসের যে নেত্রী এসছেন, তিনি যেটা বলছেন যে বিজেপি মেল করেছে হোটেলে এই পাওয়ার কাটের জন্য, মেলটা তিনি দেখান, তিনি কেন পশ্চিমবঙ্গ ছেড়ে আসছেন এই ত্রিপুরাতে? তিনি কেন, উনি নবাদল ঠিক করবেন যে আমি পশ্চিমবঙ্গ ছেড়ে কোথায় যাবো আর না যাবো? মানে, এটা কি ওনার রাজ্য? ওনার নামে লেখা আছে? এসব বাজে কথা নবাদলকে বলুন দল ভারী করতে, কারণ দল আর কিছুদিন পরে থাকবে না। একটাই দল থাকবে, সেটা মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের দল। উনি যেখানে পা দেবেন, সেখানে সরকার গঠন করবেন। ম্যাডাম, আপনার যে অভিযোগটা, এটা কি হোটেল কর্তৃপক্ষের সঙ্গে কথা হয়েছে যে কেন? অফিসিয়ালি কি কেউ কোনোদিনও বলবে? আপনাকে ধমকি হুমকি দিলে আপনি বলবেন ক্যামেরার সামনে যে আমাকে ধমকি দিয়েছে বিজেপি? আপনার হোটেল কর্তৃপক্ষের সঙ্গে কথা হয়েছে? আপনি জিজ্ঞেস করুন না, ওরা বলবেন বুঝতেই তো পারছেন। বুঝে নিন তাহলে নিজেদের মতো করে, যেটা বোঝার আপনাদের। বিজেপির এসব ট্যাকটিক বাংলায় ধোপে টেকেনি। বাংলার মা মানুষ তারা প্রত্যেকে কড়ায় গন্ডায় বুঝিয়ে দিয়েছে যে এসব অসভ্যতামো, এসব স্বৈরাচার কোনো দিন মাথা পেতে বাংলার মানুষ তো নেয়নি, ত্রিপুরার মানুষও নেয়নি। আরেকটা বিষয় ম্যাডাম, তৃণমূল কংগ্রেস এখানে কি নিজেদের কোনো এখনো পর্যন্ত অফিস তৈরি করার পরিকল্পনা নিয়েছে? যেহেতু দেখুন না কটা অফিস তৈরি হয়, শুধু সময়ের অপেক্ষা। অফিস তো হবেই, তার সঙ্গে সরকারও গঠন হবে, শুধু অফিস হবে না। ঋতদা একটু বলুন। Tei babisa bwkhago West Bengal ni phainai kwcham MLA Ritabrata Banerjee koktwma thumnaini bwskango phai sakha, West Bengal Bidhan Sabha chongmari phuru kwbangma BJP ni adongrokno hotel o tongkha, phiyaba aphuru aswk wairwi wai phaiphano mungsa jwngjal o klainani nangliya. Tripura hasteo khe jesa hotel phano tongdi, TMC ni adongrokni sakao sok kwrwi khe tonijakha hwnwi kok sijakha. করেছে, পাওয়ার কাট ছিল, বিজেপির চক্রান্ত, আপনার কি মনে হয়? আমরা তো এই হোটেলে জায়গাই পাচ্ছি না এখন। এর আগে আমি যে দুবার এসেছিলাম, এখানে ছিলাম। ঘটনাচক্রে এই হোটেল এখন আমাদের জায়গা দিতে চাইছে না। আসলে এটা পরিষ্কার বোঝা যাচ্ছে যে ত্রিপুরায় যা ঘটছে, এটা একেবারে 30-এর দশকের fascist Germany, fascist ইটালির ছবি দেখা যাচ্ছে। ফ্যাসিবাদীরা যেভাবে কাজ করেন, ত্রিপুরা তো ভারতের অঙ্গরাজ্য, ত্রিপুরা আসার জন্য তো ভিসার দরকার নেই। যে এখানে সরকার যা করছেন, এবং বিশেষ করে ওরা ভুলে যাচ্ছে যে বাংলায় তো বিধানসভা নির্বাচন হয়েছে, বিজেপি প্রতিদিন ডেলি প্যাসেঞ্জারি করছিলেন বিজেপির নেতারা। তো সেই ডেলি প্যাসেঞ্জারি করবার সময় তারা কলকাতার অসংখ্য হোটেলে থেকেছেন। এরকম কখনো হয়নি। মানে, আমরা কাউকে বিপদে ফেলতে চাই না, কারণ যারা ব্যবসা করছেন তাদের যদি কারেন্ট না থাকে, কারেন্টের লাইন কেটে দেওয়া হয়, হঠাৎ করে যদি জিএসটি নিয়ে সমস্যা তৈরি হয়, হোটেলটা তো দীর্ঘদিন ধরে রয়েছে, এখন হঠাৎ আগরতলা পুর কর্পোরেশনের মনে পড়লো যে এখানে বেনিয়ম হয়েছে, এটা হঠাৎ করে তৃণমূলের নেতা নেত্রীরা এখানে থাকতে শুরু করার পর এটা মনে হলো। যা ঘটছে তা প্রকৃতপক্ষে একেবারে সাংঘাতিক রকমের একটা ফ্যাসিবাদী কায়দায় ওরা গোটাটা করতে চাইছেন। আমাদের নেতা অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় এখানে যখন এসেছিলেন, তার উপর যে ভয়ঙ্কর হামলা হয়েছিল কনভয়ে, সুবলদা ছিলেন আমাদের এখানকার অন্যতম গুরুত্বপূর্ণ নেতা, আমরাও ছিলাম সেদিন, মলয়দা, ব্রাত্যদা, আমরা ওই কনভয়েরই পেছনে ছিলাম। কিভাবে আক্রমণ হয়েছে সবাই দেখেছে, আজ অবধি কেউ হচ্ছে অ্যারেস্ট হয়নি। এবং সবথেকে গুরুত্বপূর্ণ হচ্ছে আমাদের এই যে কর্মীরা এখানে, সুবলদার ওপর তো আপনারা জানেন খোয়াইয়ে আক্রমণ হয়েছে, তপন দত্ত, আমাদের রাজ্যের তৃণমূলের সিনিয়র লিডার ত্রিপুরার, তপন দত্ত আক্রান্ত হয়েছেন। প্রেমতোষ দেবনাথ, এমন মেরেছেন তাকে যে প্রেমতোষবাবুর সমস্ত দাঁত পড়ে গেছে। রাখাল দাস এবং তার মা, তারা হচ্ছেন প্রচণ্ডভাবে আক্রান্ত হয়েছেন। বেচারাম নাথের ওপর আক্রমণ হয়েছে প্রবলভাবে, গাড়ির চালকরা আক্রান্ত হয়েছেন, মোবাইল কেড়ে নেওয়া হয়েছে, মহিলা এমপিরা আক্রান্ত হয়েছেন। আসলে এখানে একটা জঙ্গলের রাজত্ব চলছে। এখন আমি জানি না, অনেক ভালো ভালো বই আছে আর কি, যে Rise and Fall of the Third Reich। আমরা ভাবছি যে বিপ্লব বাবুকে সেটা একটা উপহার দেবো, উনি পড়ে দেখতে পাবেন কীভাবে থার্ড রেকের উত্থান হয়েছিল এবং কীভাবে মানুষ তার পতন ঘটিয়েছিল। স্বৈরাচারীরা যখন নোকদাঁত বার করে, এখানে এই যে গোটা লড়াই, এই লড়াইয়ে মানুষ মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়কে দেখে অনুপ্রাণিত, আর অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের নেতৃত্বে আমাদের লড়াই চলছে। গতকাল এখানে সায়নীর সঙ্গে যে ঘটনা ঘটেছে, এটা কোনো মানে গণতান্ত্রিক দেশে এটা ভাবনার বাইরে, ভাবা যায় না গণতান্ত্রিক দেশে যেরকম হতে পারে। আসলে কিন্তু ওরা ভুলে যাচ্ছেন যে ওদের মানে দাঁত নখ যত ওরা বার করবেন, ওদের আক্রমণ যত ধারালো হবে, মানুষের প্রতিবাদ প্রতিরোধ তত শানিত হবে। Tripura hasteo TMC ni ojamajwk Mamata Banerjee tei Bharat hakotorni TMC ni tangphang Abhishek Banerjee ni twijlung bai hasteo TMC haphang khanai hinwi kok sakha. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Haino hai kaham bwthai mankha Unakoti Hangkor Pecharthal thanani naimwthangrok. Haino hai kaham bwthai mankha Unakoti Hangkor Pecharthal thanani naimwthangrok. Hwijak koktwmani bisingtwi tini dibor damsini hai tamo jorao Kumarghat bwkhakse tangphang Gomonjoy Riyangni twidulmung bai OC Jahangir Hussain khobwi kwbangma naimwthang tei TSR jawanrok Pecharthal thana bwskango achugwi tonglaimani. Dibor tamkheno WB23C8397 lamani lori thana bwskango phaikheno naimwthangrok malkhungno bwthak riwi rwtwngmung chengkha. Aro manjakha puilao hamya kainwi ra apple hamyani carton, manjakha kwbangma Phensedyl aroni bisingono. Logi logino malkhung mothonai Nur Alam umor bisi 45 khobwi tei khoroksa malkhung mothonai Holikot Ali umor bisi 42 no romkha Pecharsol thanani naimwthangrok. Koktwmano saimankha borokni nok West Bengal Howrah Hangkor Belur Math thanani Anjurmur rwngnok amchaio. Romjaknairok sakha, thanai 11 August salmario Guwahati ni simi raida chaya khe hasteo tubujakmani. A salo naimwthangrok bai Executive Magistrate wngwi thangkha Saurabh Alam. Naimwthangrokni bwkhaktwi saimankha romjaknai khoroknwini sakao NDP raida thepwi kaisa mamla naharjakha. Phainai salo borokno Hangkor Dorbar nogo tisajaknai. পুলিশে কি কারণে আটকাইছে? কি কারণে আপনারা পুলিশে আটকাইছে? এটা তো থানা পুলিশ কেন আটক করছে আপনাকে? নূর আলম। তো কি কারণে আপনাদের থানাতে আটক করছে? এখানে ছিল আপনার আপেল লোড, এবার আপেলের মাঝখানে কিছু অন্য মাল লোড হয়ে গেছে। Apple load? তো আপনি কি গাড়ি চালক? হুম, আমি ড্রাইভার। উনি? খালাসি। আচ্ছা, তো কি কারণে আপনারা আটকাইছে? মানে গাড়িতে কি আসলো? গাড়িতে ছিল আপেল, এবার আপেলের মাঝখানে কিছু অন্য মাল ঢুকিয়েছে। তো কই থেকে গাড়ি নিয়ে আইতাছো? গুয়াহাটি থেকে। গুয়াহাটিতে কই যাইবা? আগরতলা। আগরতলা যাইবা? আচ্ছা, গাড়িতে কি, আমাদের কাছে একটা খবর আসলো যে গাড়িতে নাকি দুই নম্বরের জিনিস ছিল, তো কি ছিল আপেল ছাড়া? আপেল ছাড়া কি ছিল, ওই তো ওখানে আছে। কি জিনিস ওটা? ওটা আমি নিজেই জানি না কি ওটা। আচ্ছা, ওনা আপনি জানেন না, আপনি গাড়ি চালক। ঠিক আছে। আচ্ছা, আপনার নাম? লিয়াকত আলী। বাড়ি কই? মেঘলা। আপনার বাড়ি? ওই একই জায়গা, হাওড়া। হাওড়া। 11টা 5-এ একটা ইনফরমেশন আমাদের বড়বাবুর কাছে আসে। সাবসিকুয়েন্টলি উনি আমাকে বলছেন যে, "স্যার, একটা ট্রাক WB23C8397 Dharmanagar থেকে টুয়ার্ডস আগরতলা দিকে যাবেন, আপেল লোডেড, এবং এখানে কন্ট্রাব্যান্ড থাকতে পারে, সাসপেক্টেড।" আমি তারপরে এসে পরে এখানে 12টা নাগাদ আমরা গাড়িটারে ডিটেইন করি এবং ডিটেইন করার পরে আমরা এসডিএমকে জানাই যে ডিসিএম প্রোভাইড করার জন্য। উনিও সঙ্গে সঙ্গে আসছেন। 12:30টা নাগাদ আমরা সার্চ শুরু করি। যে সার্চ শুরু করার পরে এখানে আপেলের পেটি, যেটা খাওয়ার যোগ্য না, এবং ডিসিএম সহ সব আমরা থানার অফিসার, আমাদের বিভাসবাবু, সনেশ, অন্যান্য স্টাফ ছিল। এটা যখন আমরা থানাতে এনে নাকা পয়েন্টে আমরা আটকেছিলাম, থানার সামনে, থানার ভিতরে এনে এটা আমরা সার্চ করার পরে 85 carton, total 85 carton Phensedyl, একটা কার্টনে 100 করে 8500 বোতল আমরা এখানে দেখতে পাই এবং এটার বাজেয়াপ্ত করেছি আমরা। আর একজন ড্রাইভার এবং একজন কো ড্রাইভার, তাদেরকেও আমরা অ্যারেস্ট করি। তাদের জিজ্ঞাসাবাদ করে জানতে পারি তাদের নাম নূর আলম, 45, ড্রাইভার, আর আরেকজন কো ড্রাইভার এসে লিয়াকত আলী, 42। তাদের উভয়ই বাড়ি ওয়েস্ট বেঙ্গলে বেলুর মঠে, হাওড়া নিকটে নিয়ার আঞ্জুমান স্কুল, ওই জায়গাতে তার বাড়ি। এবং গত 11 তারিখে, এই যে 11/8-এ তারা লুট করছে আপেল গুয়াহাটি থেকে। এটা আজকে এখানে আমাদের 11টা 5 আমরা ডিটেইন করছি ট্রাকটা। আমরা এখন বাজেয়াপ্ত করেছি ট্রাক একটা, তারপরে 85 কার্টন, লাভা মোবাইল একটা। আমরা তাদেরকে এনডিপিএস অ্যাক্টের অনুসারে আমাদের তদন্ত চলবে। স্যার, নেশাদ্রব্যগুলি বাজার মূল্য কত টাকা? এটা এখন বাজার মূল্য ঠিক আমরা বলতে পারবো না, কিন্তু অনুমান 70 থেকে 80 লাখ বা বেশি হতে পারে। এটা বাজার মূল্য যেটা বেশি হতে পারে, 70 থেকে 80 লাখের উপরে হতে পারে এটা। আচ্ছা স্যার, আমরা প্রায় সময় দেখছি যে Tini bai saltham kakha Bishalgarh gas bottling samung khlainairok samung phirogwi manani bagwi khorang tisalaimani habanok bwskango. Tini bai saltham kakha Bishalgarh gas bottling samung khlainairok borokni samung phirogwi manani sanmung twi habanok bwskango khorang tisalaimani. Bisi bwrwi romwi samung khlai tongmani habanok kubuni thai sajama bai samung mwthagwi rijakma bai belaino birmano klaijak tabuk samung khlainairok. Samung khainairok kok silchakha, thanai salogo khe BMS rok phaiwi bisi brumni membership mung riwi rang kwbang kwbang twlango, phiyaba samung khainairokni birmani jorao borokno gana manliya hwnwi kok silchakha. Jeswk sal jora borokni samung phirogwi manya, aswk jorano borokni choba choyawi khai thanai hwnwi kok sakha. আপনাদের এখানে আন্দোলন? আমাদের আজকে 3 দিন হয়ে গেছে আমাদের আন্দোলন। কি কারণে আন্দোলন? আন্দোলনটা আমাদের gas bottling plant চলে যাচ্ছে, আমাদের কোনো কর্মসংস্থান নেই, তার জন্য আমরা আন্দোলন করছি। কোথায় চলে যাচ্ছে? তো এই আগরতলা বুজরুকনগরে। আপনি কত বছর যাবত এখানে কাজ করছেন? আমরা প্রায় 4 বছর যাবত এখানে কাজ করছি। তা আপনাদের যে কর্মসংস্থান যে ছাঁটাই হয়েছে, তা আপনাদের কি কোনো লিখিত দিয়েছে? আমাদের এভাবে কোনো লিখিত দেয়নি। গত 15 আগস্ট আমাদের এখানে প্ল্যান্ট ম্যানেজার আমাদেরকে বলে দিয়েছে যে এই মাসেই আমাদের কোম্পানি চলে যাচ্ছে, তার জন্য আমাদের কাজও বন্ধ হয়ে যাচ্ছে, তার জন্য আমরা আপনারা তো এখানে কতজন শ্রমিক কাজ করছেন? আমাদের এখানে প্রায় 60 জন শ্রমিক কাজ করছে। আপনি যে সংগঠনের আন্ডারে কাজ করছেন, তো এখন পর্যন্ত কোনো সংগঠনের কোনো নেতৃত্ব এসেছে? এখন পর্যন্ত কোনো সংগঠনের নেতৃত্ব আমাদের কাছে আসেনি। প্রথমে প্রথমে কোম্পানির শুরুতে কিছু কিছু সংগঠন এসেছিল, তারা তাদের কাজের কোনো অ্যাক্টিভিটিস দেখাতে পারেনি, আমাদের কোনো হেল্প করতে পারেনি, তার জন্য তারা পিছিয়ে গেছে। সেই সংগঠনটার নাম কি? বিশালগড় বিএমএস সংগঠন, সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের কিছু তা আপনি যে আজকে 3 দিন যাবত সেখানে বসেছেন, কোনো নেতৃত্ব আসেনি সংগঠনের? সংগঠনের কোনো নেতৃত্ব এখন পর্যন্ত আসেনি। আমরা 2018 সনে বিএমএস এর একটা মেম্বারশিপ কেটেছিলাম, তারপরে কেউ আমাদের সাথে আসেনি। রিসেন্টলি আমাদের 2021-এর নতুন মেম্বারশিপ আমরা কেটেছি বিএমএস এর, এখনও তাদের থেকে কোনো আমরা হেল্প পাইনি। এখন আমরা নিরুপায় হয়ে রাস্তার মধ্যে বসেছি আন্দোলনের জন্য, নিজের পেটের ভাত কেড়ে যাচ্ছে, তার জন্য বসেছি। গত করোনাকালীন সময় আমাদের, হ্যাঁ, সবাই ঘরের মধ্যে বন্দি ছিল, করোনার জন্য কেউ ঘুরতে বারতে পারেনি। আমরা নিজের জীবন বাজি রেখে দিন রাত খেটে, কোম্পানির প্রোডাকশন তখন বাড়িয়েছিল, আমরা কাজ করেছি। বাড়ির মধ্যে গিয়ে সেটা আমরা বউ বাচ্চা তাদের সাথেও কথা বলতে পারিনি। আমরা আলাদা আলাদা ঘরের থেকে কোম্পানির ত্রিপুরা মানুষের স্বার্থে আমরা কাজ করেছি। আমাদের এখন নিরুপায়, এখন কাজ চলে যাচ্ছে, কেউ তো আমাদের পাশে নেই। যখন করোনাকালে ছিল তখন আমরা সবার পাশে ছিলাম, এখন সবাই আমাদের ছেড়ে চলে গেছে। আমরা এখন নিরুপায়। আপনাদের যে কাজটা চলে গেছে 15ই আগস্ট, আপনাদের প্লান্ট ম্যানেজার বলছে, এখন পর্যন্ত কোনো এলাকার কোনো নেতৃত্ব বা এলাকার কোনো সংগঠনের কোনো নেতৃত্ব সেই বিষয়ে আপনাদের কাছে আসেনি এখন পর্যন্ত? না, এখনো কোনো নেতৃত্ব আমাদের কাছে আসেনি। তা আপনাদের এই আন্দোলন কতদিন থাকবে? আমরা আন্দোলন যতদিন আমাদের দাবি পূরণ না হয়, ততদিন আমরা আন্দোলন চালিয়ে যাব। এটা কোন প্ল্যান্ট এটা? এটা বিশালগড় gas bottling plant. 2018 bisi Bidhan Sabha chongmari o bisi o basi sai haphangni sebok tlangnai tei rang kwbang rwnai dalbidal kok sawi BJP bodol haphango achukmani hasteo. 2018 bisini Bidhan Sabha chongmari o bisi o khorok basi sai haphangni sebok tlangnani rang kwbang rwnai dalbidal kok sawi BJP bodol haphango achukmani hasteo. Bisi thamlaina thangkha paithago phainai 25 August salmari o Group D tei 25 August salmari o Group C achukthaino khorok 240 haiya khe ba 2410 achukthaini bagwi amjomung naharna thangwi tongo haphang. Phiyaba amjomungni bagwi syllabus tabuk phano srai srai khe saklaiya hwnwi kok silchakha Amra Bangali. Swrangsalo Bubagra khor Agulni Shibnogoro tongnai Amra Bangali bothorni habanogo kaisa koktwma thumnani panda songchajakha. Manjakha Amra Bangalini ojomano karwi bothorni kubuni adongrok. Pandao Amra Bangalini ojoma haste haphang tabuk je sebok tlangna nai tongo abo raida chaya twi hinwi kok silchakha. Haphangni sakao yaji tisakha, aboni logi logi hasteni samung humung kwrwi sikla siklirokni bagwi kaichar sanmano twi haste haphangni thani sanmung narwkha koktwma thumnani bisingtwi. আজকে আমরা যে সাংবাদিক সম্মেলন আয়োজন করেছি, মূল বিষয় হচ্ছে, আপনারা সবাই জানেন যে 2018-র বিধানসভা নির্বাচনে বর্তমান শাসক দল বিজেপি অনেক প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, 299টি। তার মধ্যে অন্যতম হচ্ছে বছরে 50,000 চাকরি, মিস করলে চাকরি, সরকারি কর্মচারী যারা আছে তাদেরকে central pay scale দেওয়া ইত্যাদি ইত্যাদি। তো এদের ক্ষমতা 3.5 বছর অতিক্রম হওয়ার পথে। আপনারা জানেন, আমরা জানি, রাজ্যের সবাই জানে কত ভাগ ওদের প্রতিশ্রুতি ওরা পালন করতে পেরেছে। বিশেষ করে সরকারি চাকরি প্রদানের ক্ষেত্রে রাজ্যের বেকার যুবকরা যে প্রত্যাশা করেছিল, বলতে গেলে তার অপমৃত্যু হয়েছে। চাকরি হয়নি ধরতে গেলে। যারা টেটে উত্তীর্ণ হয়েছে এরকম কিছু সংখ্যক ছেলেপেলের চাকরি বাদ দিলে চাকরি হয়নি। আর যা কিছু অল্প স্বল্প হয়েছে এই 3.5 বছরের মধ্যে, আমরা লক্ষ্য করেছি বাইরের থেকে বিভিন্ন সংস্থাকে ডেকে নিয়ে তাদের মাধ্যমে কিছু চাকরি হয়েছে, তাও বাইরের লোকেরাই পেয়েছে। এর যে ছেলেরা বেকাররা বঞ্চিত হয়েছে এবং এই যে প্রক্রিয়াটা এখনো জারি আছে। আমরা লক্ষ্য করলাম কি, ইদানিং তারা গ্রুপ সি এবং ডি পদে চাকুরিতে নিযুক্তি দেবে। এর জন্যে তারা একটা রিক্রুটমেন্ট বোর্ড তৈরি করেছে। এই বোর্ডের থ্রুতে একটা কম্পিটিটিভ এক্সাম নেবে, এক্সামের মাধ্যমে তারা চাকরি দেবে। ভালো কথা। 20শে August group D পদে হতে যাচ্ছে 2500 পোস্টের জন্যে, আর গ্রুপ সি পদে 2410টি পদের জন্যে হবে 22 তারিখ। তো এই পরীক্ষার যে সিলেবাস আমরা লক্ষ্য করছি, এই সিলেবাস এই রাজ্যে প্রশাসনিক পদ বলতে টিপিএস, টিসিএস গ্রেডে যে চাকরি হয় এবং যে পরীক্ষা হয়, সেই পরীক্ষার যে সিলেবাস এবং প্রশ্নপত্র, তার থেকেও অনেক বেশি বিস্তৃত সিলেবাস এবং প্রশ্ন হাতে আসলে বোঝা যাবে। এইভাবে তারা পরীক্ষার প্রস্তুতি নিচ্ছে। তাছাড়াও আমরা লক্ষ্য করলাম পত্রপত্রিকার মাধ্যমে যে, যে সমস্ত বিষয়ের উপর এই ধরনের কম্পিটিটিভ এক্সাম হয়, এর মধ্যে বাংলা একটা বিষয় ছিল, তারা বাংলাটাকে তুলে দিল, শেষ মুহূর্তে তুলে ইংরেজি চাপিয়ে দিল। 2 নম্বর কথা হচ্ছে কি, হিস্ট্রি, জিওগ্রাফি, ভারতের সংবিধান, general knowledge, current affairs ইত্যাদি বিষয়গুলি সাধারণত এই ধরনের পরীক্ষাতে থাকে। এগুলির সিলেবাসটা কতটা হবে কোনো কিচ্ছু বলেনি। আর পরীক্ষার মাত্র একদিন বাকি, 20 তারিখ, কালকে হবে গ্রুপ ডির পরীক্ষা। তাহলে কি করে পরীক্ষাটা হবে? একদম ডার্কে আছে। 2 নম্বর, যেটা 22 তারিখে হবে গ্রুপ সি, তারাও কিচ্ছু জানে না, সিলেবাস সম্পর্কে কোনো ধারণা নেই। তে আমরা অনুমান করছি এইভাবে তাহলে পরীক্ষা নেওয়ার মানেটা কি? সিলেবাস জানে না, কিভাবে তারা পরীক্ষা বসবে, তারা কিচ্ছু তাদেরকে জানানো হয়নি। এটা কি তাদের পছন্দের লোককে পাইয়ে দেওয়ার জন্যে এটা একটা সামনে পরীক্ষার একটা বিষয় রাখা হলো, নাকি বাইরের, মানে ত্রিপুরার বাইরের ছেলেপেলেদেরকে ত্রিপুরাতে চাকরি দেওয়ার জন্য ব্যবস্থা করা হচ্ছে? কোনটা? সেটা কিন্তু আমাদের তথা রাজ্যবাসীর সমস্ত বেকারদের সামনে একটা প্রশ্ন দেখা দিয়েছে। তাই সবার ভিতরে একটা ক্ষোভ, খুব স্বাভাবিক, তৈরি হয়েছে আমাদের মধ্যে ক্ষোভ, সারা রাজ্যের মানুষের মধ্যে ক্ষোভ। এই 3.5 বছর অতিক্রান্ত হলো, বছরে কোথায় 50,000 চাকরি? সেই জায়গাতে 3.5 বছর পর এই 4-5 হাজার পোস্টে চাকরি দেবে এই ধরনের ব্যবস্থার মাধ্যমে, এটা তো পুরোপুরি বেকার বঞ্চন। একটা প্রয়াস নেওয়া হচ্ছে বলে আমরা মনে করছি। তাই আমরা এই ধরনের পদক্ষেপের গুরুতর বিরোধী। আমরা মনে করি এই সমস্যার সমাধান করার জন্যে যে পদক্ষেপগুলি দেওয়া দরকার, আমরা এখানে আটটা দাবি রেখেছি। এক এক করে আমি বলছি। 1 নম্বর হচ্ছে গ্রুপ ডি এবং গ্রুপ সি পদে যাদেরকে নিয়োগ করা হবে, যে পরীক্ষা ব্যবস্থা সামনে রাখা হয়েছে, কোনো অবস্থাতে ত্রিপুরার বেকারদের বঞ্চিত করে বাইরের ছেলেদেরকে, বাইরের বেকারদেরকে চাকরি দেওয়া চলবে না, কারণ ত্রিপুরাতে প্রচুর বেকার জমে গেছে এর মধ্যে। 2, অনতিবিলম্বে গ্রুপ সি এবং ডি পদের যে syllabus, group D তো কালকে পরীক্ষার সিলেবাস কখন জানবে, কি প্রস্তুতি নেবে? গ্রুপ সির জন্য 2-3 দিন মাঝে সময় বাকি রয়ে গেছে। আজকেই সম্ভব হলে বা কালকে মধ্যে অবশ্যই মানে সুনির্দিষ্ট সিলেবাস যাতে তাদেরকে জানিয়ে দেওয়া হয়। 3 নম্বর হচ্ছে, আগে যে রিক্রুটমেন্ট, যে পরীক্ষাটা বোর্ডে যে তারা ঘোষণা দিয়েছিল, বাংলাকে তারা রেখেছিল, বাংলার পরিবর্তে ইংরেজি, আমরা দাবি করছি বাংলাকে কোনো অবস্থাতে বাদ দেওয়া চলবে না, বাংলা রাখতেই হবে। 4 নম্বর হচ্ছে, সারা রাজ্যে বিজেপি সরকার 78, মানে কি বলবো, 2018-তে পাওয়ারে আসার আগেই প্রায় 55,000-এর উপর পোস্ট খালি ছিল। এই 3.5 বছর আরও অনেক মানে কর্মচারী ইয়েতে চলে গেছে, রিটায়ারমেন্টে চলে গেছে, 60-70 হাজার পোস্ট ভ্যাকেন্ট হয়ে গেছে। এই পোস্টগুলি ধীরে ধীরে অবলুপ্ত হয়ে যাচ্ছে। আমাদের বক্তব্য, অবিলম্বে সমস্ত পোস্টগুলিতে নিয়োগ প্রক্রিয়া যাতে চালু করা হয় এবং পদগুলি পূরণের ব্যবস্থা করা হয়। এবং সেই নিয়োগের প্রশ্নে আমরা এই 3.5 বছরের যেটা অভিজ্ঞতা আমাদের, বাইরের এজেন্সির মাধ্যমে লোক নিয়োগ করা হয়, এই প্রক্রিয়া বন্ধ করে লোকালি ত্রিপুরার যে ব্যবস্থা আছে, প্রক্রিয়ার মাধ্যমেই ত্রিপুরার ছেলেদের চাকরির ব্যবস্থা করতে হবে। তারপর 6 নম্বর বক্তব্য হচ্ছে টেট পরীক্ষার মাধ্যমে যে সমস্ত টিচার নিয়োগ হয়েছে, এর মধ্যে আমরা দেখছি প্রায় 5 বছর হতে চলছে তারা স্কেল পাচ্ছেন। কারণটা কি? টেট পরীক্ষার মাধ্যমে যাদের নিয়োগ হবে, গভর্নমেন্টের নিয়ম অনুযায়ী তারা সঙ্গে সঙ্গে রেগুলার স্কেল পাওয়ার কথা। কেন তাদেরকে বঞ্চিত করা হচ্ছে আজকে এত বছর ধরে? কাজে আমাদের দাবি, আর কাল বিলম্ব না করে এই টেট পরীক্ষার যে সমস্ত শিক্ষক নিযুক্ত হয়েছে তাদেরকে পে স্কেল দিতে হবে। সেই সঙ্গে সর্বশিক্ষা এবং রামসায় অনেক টিচার অনেক দিন ধরে তারা একটা ফিক্সড মানে বেতন পাচ্ছে। তো এটার কি মানে আছে? সারা দেশে এক আইন আর আমার ত্রিপুরাতে আরেক আইন। আপনারা জানেন, এই নিয়ে মানে কি বলবো, মামলা হয়েছে, মামলায় রায় দিয়েছে হাইকোর্ট পর্যন্ত যে তাদেরকে অবিলম্বে স্কেল দেওয়া হোক। আজ পর্যন্ত সরকার তাদেরকে স্কেল দিচ্ছে না, তালবাহানা চলছে। তো আমাদের দাবি, সবার দাবি যে এই রামসা এবং যারা সর্বশিক্ষা নিযুক্ত শিক্ষক তাদেরকে পে স্কেল দিতে হবে অবিলম্বে। অনেকে রিটায়ারমেন্টের দোরগোড়ায় এসে দাঁড়িয়েছে। কাজে এটা যাতে আর দেরি না করা হয়। লাস্ট দাবি যেটা, আপনারা জানেন, খুব সম্প্রতি আমাদের বিধানসভার উপাধ্যক্ষ শ্রদ্ধেয় বিশ্ববন্ধু সেন মহোদয় খুব একটা বাজে মন্তব্য করেছে, ক্ষমার অযোগ্য মন্তব্য করেছে। একজন ভদ্রলোক, একজন দায়িত্বশীল মন্ত্রীর কাছ থেকে এই ধরনের মন্তব্য কোনো মতেই আশা করতে পারি না। তিনি মানে কি বলে, মানে ঠ্যাং ভেঙে দেবেন, হাড়গোড় গুঁড়িয়ে দেবেন। কি বিষয়কে কেন্দ্র করে তিনি কর্মচারীকে এটা বলতে পারেন? কোনো কর্মচারী যদি সরকারি মানে দায়িত্ব পালনে গাফিলতি করে, তার জন্য আইন রয়েছে, তার জন্য তিনি এই ধরনের কথা তো বলতে পারেন। এটা গোটা কর্মচারী সমাজকে মানে কি বলবো, অপমানিত করেছে। কাজেই আমরা দাবি করছি যে মানে অনতিবিলম্বে এই বিশ্ববন্ধু সেন মহোদয়কে নিঃশর্ত ক্ষমা প্রার্থনা করতে হবে। আর নইলে কিন্তু ত্রিপুরার কর্মচারী সমাজ থেকে শুরু করে শিক্ষিত বুদ্ধিজীবী সমাজ মানে মেনে নেবে না কোনো অবস্থাতে, এবং এর জন্য আগামী দিনে তাদেরকে মূল্য দিতে হবে। এই আটটি দাবি নিয়ে আমাদের আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলন আপনাদেরকে ডেকে এনেছি। আমরা চাইছি আপনাদের মাধ্যমে আমাদের বার্তা, আমাদের দাবি, আমাদের বক্তব্য সরকারের গোচরে চলে যাবে এবং সরকার প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ দেবেন। যদি তা না দেন, আমরা আগামী দিনে ত্রিপুরার সমস্ত বেকারদেরকে নিয়ে, কর্মচারীদেরকে নিয়ে বৃহত্তর আন্দোলন গড়ে তুলব। নমস্কার। Matwi, abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lamatwi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Tinini Kokborok koktwma amswkno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi choyawi naitongdi Swrang Jati.